¿Es en serio? Mira todo esto, Gray. Parece una guardería de niños en vez de una taberna. Pero miren quién llegó. Mi amigo gruñón, Burgón. Abrázame, hermano. ¿Estás ebrio? ¿Yo? ¿Yo? No, para nada. ¿Gustas? ¿Cómo crees que un tabernero como yo va a empinarse su mercancía? ¿Me crees capaz? No seas bruto, Burgón. La taberna está de descanso el día de hoy. Pero si yo entré porque vi abierto. Hoy tenemos decidido celebrar la fiesta de la montaña. Como sabrán, hemos hecho de la taberna una posada. La bebida es gratis. Sí, la barra de té de mis hermanos. Tomen todo lo que quieran. Esos barriles de cerveza tienen más telarañas que mi conciencia. Claro, pero la bebida está en buen estado. Sabe añeja, pero sabrosa y es totalmente gratis. Fiesta de la montaña, bla, bla, bla. Ven aquí. ¿Sabes o tienes una idea de la historia de la fiesta de la montaña? Mi abuelo me la platicó hace muchos años cuando era un mocoso. Se me hace estúpido creerla. Lo sabemos y por eso hemos invitado a unos pequeños viajeros a la taberna. Hola, soy Clippy. ¿Una enana? Norda Silvestre para tu información. Y él es Bulsy, mi compañero de viaje. Hola, camarada. Hemos traído costales de dulces para los niños. Toma asiento, Burgón, y ponte cómodo. Gracias por venir aquí en este día, estimado público. Nuestros invitados especiales nos platicarán qué es la fiesta de la montaña. ¿Van a leer ese rollo? Creí que se lo sabían de memoria. Miren, es nuestro amigo mago sonriente. ¡Oh! Ha llegado justo a tiempo. El mago sonriente ha sido uno de los mejores narradores. Verlo en estas fiestas es magnífico. Veamos qué nos traerá a continuación. ¡A un lado, mortales! Damas y caballeros, acérquense, acérquense. Reúnanse y sean testigos de maravillas jamás vistas. ¡Vamos, Burgón! ¡Pasa, pasa! No me simpatizas, Gray. Solo un favor de camaradas. Sí, lo que sea. ¡Vamos, sube al escenario! ¿Vas a partirme en dos? Sí, dame un minuto para prepararme un truco nuevo y especial para ustedes. No deberían generar suspenso. Regocijen su vista para lo que viene. Contemplen cómo convierto a este participante en... ¡Ahora hay que prenderle fuego! ¿Quieres generar cenizas? Antes de hacer el ridículo, déjame decirte que no soy afecto a la magia. Oye, calmado, eso Y te voy a decir las razones por las cuales ustedes siempre hacen trampa. Eres tan amargado que ni siquiera tú mismo No, te Gray, soportas. es que ya conozco esos Mira, payasos. Si tú no quieres Una estar cerveza aquí, gratis está no es bien, lo suficiente. entiendo, pero no de arruines verdad, la ¿qué fiesta. estos han de pedir? Mientras Han de pedir ser ustedes buenos. se comportan Solo como vinieron a niños. dar un pequeño Se nos quedan espectáculo mirando. para los Han invitados. de pedir su buena Dolor de propina cabeza me por pagan lo trucos suficiente absurdos. ¡Silencio! para oírlos. ¡Oigan, silencio! ¡Shh! ¡Ey! ¡Ey! ¡Oigan! ¿No se dan cuenta? La gente se comenzará a ir. ¿Es esto lo que quieren? Estar peleando no solucionará nada. Si quieren tener un buen convivio y un día tranquilo, estoy seguro que así no lo tendrán. Miren a su alrededor. El invierno es muy frío. La taberna debería de hacerse ese refugio cálido que todos buscamos. Conservar el espíritu, la montaña o no, es decisión personal, pero la compañía, la unidad y los regalos deberían de manifestarse aquí. Sobre todo, la armonía. La fiesta de la montaña puede ser un simple pan con chocolate frente a una chimenea,
como un lugar decorado con dulces por doquier. Ese es el espíritu o la esencia de estas fiestas. Sí, buen punto. El campesino tiene razón, Bourbon. Sí, ya lo sé. Muy bien, sábelo todo. Ay. Bourbon, mejor anímate a leer el rollo de la fiesta de la montaña. Así sabrás si tu abuelo tenía razón o no. Este rollo que trajeron nuestros pequeños nordos es un papiro oficial. Por algo los invité a cruzar una larga travesía para venir hasta aquí. Y eso se valora. En esta ocasión, nuestro invitado mago no lo hará. Tú, Bourbon, el gruñón de la fiesta. Sí. Serás quien lo haga y te convenzas por ti mismo, de lo cual es la finalidad de estas fechas. Veamos si tú puedes hacerlo mejor. Tendré más talento para leer esto que hacer el ridículo. No lo creo. La fiesta de la montaña, según la historia, consistió en establecer la paz en un tiempo de guerra invernal, donde los nordos se encontraban en una acalorada batalla entre ellos a causa de la división de sus tierras. Los 4 principales exaltados que representaban cada civilización se presentaron en lo alto de la montaña nevada, la única montaña central entre las 4 divisiones territoriales. Kraftewin, la destellante, la hija real de la dinastía Forjazufre. Olgraf, el escarchado, amo y señor de colinas gélidas. Loftredin, barba ceniza, señor de la forja. Ulir, el atracador, el rey de los ahogados, ancla ígnea. Los 4 exaltados hicieron el pacto divino de entablar la paz y sellar su promesa en aquella montaña nevada. No más derramamiento de sangre, no más violencia en sus suelos. Kraftewin poseía muchos minerales, por lo que ofreció su comercio libre con ellos. Olgraf poseía ganados y mucha riqueza en cuanto al carne, por lo que ofreció su comercio con los demás. La civilización de Loftredin forjaba las armas más poderosas y estos abrieron su comercio. Finalmente, Ulirf puso en marcha su comercio de salmón, también la venta de barcos para navegar pacíficamente por sus mares. Así se hicieron las alianzas, abasteciendo carne en épocas crudas del invierno, pesca del salmón, la construcción de barcos e industrias pesqueras, la exportación de minas y recursos como la creación de armas y fuertes. Dice: aquella noche helada en que discutían sus acuerdos, aquellos 4 embajadores, sentados en una fogata, destaparon sus botellas de ron y bebieron y comenzaron a beber, declarando las mejoras que harían en sus propias civilizaciones. Cada promesa un trago, y de esta forma el humor se presenció en lo alto de la montaña. Los 4 estaban tan ebrios que revolvieron ideas. Otros exageraron sus acuerdos hasta que de allí nació la famosa fiesta de la montaña. Los campamentos de guerra confusos subían a averiguar qué sucedía en la montaña al ver que no regresaban sus líderes. Así sucesivamente, los demás notaban que quien subía a la montaña ya no volvían a bajar. Esto provocó que la montaña comenzara a poblarse por nordos de todos los tamaños, siendo estos contagiados por la fiesta. Dice aquí que como requisito tenían que disfrazarse con ropas coloridas,
calcetines grandes y abrigos de pieles gruesas, con formas graciosas. Algunos sacaban caramelos de sus botas, otros hacían rodar barriles de cerveza y otros más echaban al cielo fuegos pirotécnicos. Cada invierno, los 4 exaltados se daban la tarea de viajar a cada continente para ayudar naciones con escasos recursos a subsistir en aquellos crudos inviernos, pero con la condición de mantener viva la fiesta, desde los famosos caramelos para los niños, como las ropas coloridas que regaban. Y así la tradición de la fiesta de la montaña se esparció en todo el Dirian. En fin, es todo. Vaya, haré una pausa. Si estaban en una guerra, ¿quién traería caramelos en sus botas? ¿De dónde sacarían las ropas coloridas? ¿Philpin? ¿Podrías responderle? Los 4 exaltados ya lo habían planteado, desde las botellas de ron, los barriles de cerveza, como los atuendos y caramelos. En realidad no hubo una acalorada batalla. Fue la primera vez en la historia nordiana que 4 ejércitos se presentaban al campo sin armas. Cada exaltado que comandaba su respectivo ejército, que les entregarían las armas al llegar allí. Pero primero, hablarían con sus enemigos. Fue algo tan extraño que los mismos nordos se cuestionaban. En efecto, pues las torres rodantes no transportaban armas, sino dulces, ropas y licores. Aquellas armas prometidas habían sido un invento sutil. Ah, sí. Yo me hubiera enfadado y largado de allí. La estrategia era esa, traerlos a un campo nevado donde escapar y morir congelados, en medio de la nada, o unirse a la fiesta y entablar la paz. La única forma de vivir era aceptando la paz. Muy bien. ¡Qué gran estrategia de paz! Oír esas historias me hacen ver que aún hay gente buena en este mundo. ¡Qué astuto! ¿Habían visto algo tan fascinante antes? Entonces, ¿cuál es lo principal que motiva a todos a destruirse los unos a los otros? Para ser sincero, es venganza. Así es, y es por esa razón que la fiesta de la montaña fue hecha para convivir entre nosotros, inclusive con nuestros propios enemigos en estas épocas tan crudas. Me imagino que olvidar los malos sentimientos, ignorando los horrendas botas y calcetines ridículos o esos calzoncillos con figuritas. No me había percatado de la verdadera intención de esas fechas, el convivio y la armonía. Así se habla, mi hermano. Ahora celebremos juntos. Todos felices emociones, caminando sin más empellones. Regalos, sonrisas. Regalos, sonrisas. En la fiesta de la montaña sonríe. Regalo, en la fiesta de la montaña sonríe. Caramelos con energía, niños adultos chimuelos reunidos, todos reunidos y risas en la fogata del viajero suspira. Caramelos con energía, niños adultos chimuelos riendo, todos reunidos, risa y risa. La fogata del vaquero suspira. Con esto voy a cantar, con esto voy a cantar, y con esto voy a bailar. A todos los puestos controles listos vamos a celebrar. Mi mami siempre decía que la fiesta nunca termina. Tan solita y simpática con dulces y botas voy a danzar. Taca, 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 taca. ¡Sí, vamos! ¡Sí! Que con este ritmo termina el año que se envejece. La vida prevalece hasta menos creciendo con este vapor. Saltando los meses con toda emoción, por esto voy a danzar. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Taca, taca! ¡Taca, taca! ¡Taca, taca! ¡Taca, taca! Pero te imaginé.
Hay que divertirse. ¡Hey, Lidiana! ¡Vente a bailar! ¡O no te daré tu aguinaldo! Sí, yo sí quiero aguinaldo. ¿Alguien dijo aguinaldo? ¡Feliz año a todos!